Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Ԥерцхелиа араионқәа рҿы игәаҭаратә усурақәа ирыцҵо Гәдоуҭа араион анапхгарахь днеит. Аиԥылараҿы иалацәажәан араион ааԥынтәи аусурақәа иахьынӡарзыхиоу. Ҳаргьы ҳазҿу аус ҳалацәажәап, амшқәа иаҳнаҭома акәымзар, егьи-бжьара ақыҭанхамҩа аусмҩаԥгатәқәа ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысуеит, техникалагьы ҳаиқәшәара, ну, еиҿкаауп. Иҵегьы апроблемақәа ыҟоуп, хымԥада, егьи ус иҟазаргьы, нас иҳалшо ахәыҷы ҳхы иархәаны аус адаҳулоит. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу азҵаарақәа жәпак рылацәажәараан анхацәа рнапы зларкша, еиҳа феида злоу апроектқәа алкаан. Убри аҟынтә иахьа МТС ахьгьы ҳнеир ҳҭахуп, шәаргьы ҳаицәажәар ҳҭахуп. Ари апрограмма зегь раԥхьаӡа иргылан Аԥсны Ахада иаҵаҩыз, убри ахцәажәара ҳҭахуп, аус еицаҳауроуп, иҳалшо хәыҷы ҟаҳҵароуп. Даара ирацәаны апланқәа ҳамоуп, убри аҟынтә ҳаусушьа еиқәшәалароуп. Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа амеханизациа аҟәшаҟны имҩаԥган агәаҭарақәа, амшқәа шааилгаз еиԥш ацәаӷәара иазыхиоуп атракторқәа 10. Есҭынк адгьыл ҳцәаӷәахьеит сынтәа. Иара уигьы мчыла, мчыла, амш иаҳнаҭом, ҽнак аус ҳуеит, хымш ҳгылоуп, ауаа агәаҟра иаҿуп. Ҳнапагьы аным, ҳазшаз иҳаҭәеишьаз амш уиоуп. Ҳахәаԥшуеит амш, иаабзиахар ҳналагоит, ҳманшәалоуп, иҳамақәоу цәгьақәам, еибыҭаны иҳамоу. Азапчасть лаҳкәадагәышьоуп, аха амагазин аҿы ҳцоит, иааҳхәоит, абри ҳаҿуп. Иазгәаҭатәуп амш цәгьақәа ирыхҟьаны сынтәа адгьылқәа рыцәаӷәара шыгәианхаз, иҟоуп ақыҭақәа адгьыл ацәаӷәара нап азмыркыцгьы. Амеханизациа аҟәша аиҳабы иазгәеиҭеит амш шааилгалак уахь атракторқәа шдәықәҵахо. Планрқәа ҳа ҳҭамлаӡацт, рыдгьылқәа, нас урҭ уи ҳа хәыҷык рыдгьылқәа мчқәоуп. Урҭ ҩымш, хымш амра анақәымԥха, ҭалашьа ыҟаӡам. Хымш, ԥшьымш амра ақәԥхароуп. Дәрыԥшь илыхны иахьа Белоречка ҳашьҭоуп абра. Шьыбжьонӡа амра ақәԥхара ухыцәақәаша ыҟоуп, ааи. Убри алоуп ҳҭыҵны иара шә-гектаргьы зыҟаҳҵахьоу. Агәаҭарақәа ирыцҵо иаҭааит Гагра араион амашьына-технологиатә станциа. Араҟа еиқәыршәаны ирымоуп ацәаӷәагатә тракторқәа фба, иааидкылан 60 гектар адгьыл аус адырулоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистри Гагра араион ахадареи алацәажәеит анхамҩатә усқәа рҭагылазаашьа. Реализацию сельскохозяйственных программ. Довольно-таки успешно всё это у нас дело работает. Поэтому я считаю, что это одно из основных направлений, которое нужно развивать. У нас сегодня в районе очень, могу так сказать, ну, в сравнении со всей Абхазией развит туристический бизнес, но при этом местного производителя на рынке, именно сельскохозяйственном, к сожалению, мало. Атәыла ахада Бадра Гәынба идҵала сынтәа Аԥсны ақыҭақәа зегь миллионк-миллионк аԥара рызшахоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр араионқәа рхадацәа иреилиркааит иаԥҵоу апрограмма, уи шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа рнапаҿы ириҭеит. Эти средства обязательно должны быть направлены на улучшение жителей сельских территорий. Не для конкретных лиц, двоих-троих, а улучшение именно жителей всего села. Поэтому по этой программе тоже нам придётся с вами очень часто сталкиваться. Я надеюсь, уверен, что мы будем взаимодействовать без никаких проблем. Мне очень приятно это слышать и от вас в том числе. Вот, далее существует ещё программа оказания поддержки в виде грантов сельчанам, тоже вы, Гагрский район, естественно, уже участвует. Вот, и совместно будем проводить определённую работу. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иара убасгьы дымҩахыҵит Пицунда ақалақь аҟны еиҿкааны иҟоу арахә ааӡарҭа ферма ашҟа. Аԥшәма Адгәыр Ҳагәышь ихатә џьабаала иаԥиҵаз ари арахә ааӡарҭа иахьа ҿырԥштәык аҳасабала игәаҭан. Аԥхьаҟа ақыҭанхамҩа министрра егьырҭ араионқәа рҟынгьы ас еиԥш иҟоу аферма азеиқәыршәар, уи ауааԥсыра рзы акырӡа ицхыраагӡагахоит. Уажәыҵәҟьа, уажәтәи аамҭа 200-ҟа инарзынаԥшуа арахә ҳамоуп хәыҷгьы дугьы. Иаҳхьоу уажәы 26 ыҟоуп, иҵегь нас ҳзызԥшу ыҟоуп. Ашьыжь асааҭ 6 рзы ажәқәа ахьраҳала иалагоит. Нас рыхьалагь нас иҭаҳцоит аҳәарақәа, аҽқәагьы, ацәқәа, џьоукы арахь илҵны, нас зегь шашаны иаауп. Араионқәа рқыҭанхамҩатә ҟәшақәа рҭагылазаашьа агәаҭара ашьҭахь Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Беслан Ԥерцхелиа аихшьаала ҟаиҵеит. Иахьатәи аныҟәарақәа Гәдоуҭеи Гагреи раион азкын. Егьырҭ араионқәа зегьы-зегьы ҳрылсхьан, игәаҳҭахьан аМТС-қәа зегьы рыхиара ари ааԥынтәи аусурақәа адгьыл иазку. Убри аҟынтә Гәдоуҭеи Гагреи ҳахьаҭааз ҳАМТС-қәа игәаҳҭеит атракторқәа, механизаторцәа проблемас ирымоу, ирыгу, ирыбзоу. Ҳахьрыхәо, дара рхы иахьахәо. Игәаҳҭеит, иахьатәи ала иазыхиоуп ааԥынтәи ацәаӷәарақәа мҩаԥысырц. Иахьа абра агәахәара ҳаман ҳаарц, ҳахәаԥшырц, ауаҩы ихатә џьабаала, аҳәынҭқарра аԥара аламҵаӡакәан, ихатә џьабаала дызҿу аус ажәлар идҳарбарц ҳҭахын, ҳара ҳахәаԥшырц ҳҭахын, аус ииуо, еиҿикаауа, ишыҟаиҵаз, дахьынӡанеихьоу, убригьы иазгәаҳҭеит иахьа. Аха зегьы ирдырырц сҭахуп, ари ихала, ихатә џьабаала дшаҿу, ари иаб даҿын, иахьа иара даҿуп. Даара ибзианы иаҳгәаԥхеит, ҳалсит, игәаҳҭеит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аусураҿы уажәазы зегь реиҳа ихадоуп ааԥынтәи амхтәы усурақәа ианаамҭоу рымҩаԥгара. Уи азы раионцыԥхьаӡа анхамҩатә техника азхозароуп, уи ацәаӷәара алаҵара иазыхиазароуп. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.